ꯍꯥꯏꯅꯈꯤꯕꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯟꯅ ꯔꯥꯖꯅ ꯊꯣꯏꯕꯤꯁꯅꯥꯒꯤ ꯃꯧꯄꯥ ꯁꯥꯗꯨꯅ ꯑꯥꯔꯀꯦꯒꯤ ꯌꯨꯝ ꯇꯝꯅ ꯕꯣꯔ ꯕꯥꯔꯇꯣꯟ ꯂꯥꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯥ ꯂꯥꯛꯄꯗ ꯃꯌꯥꯝꯅꯁꯨ ꯍꯔꯥꯎ ꯍꯔꯥꯎ ꯇꯧꯕꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇ ꯂꯨꯍꯣꯡꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯣꯏꯕꯅ ꯃꯌꯥꯝꯁꯨ ꯀꯣꯏꯆꯦꯟ ꯆꯦꯟꯅꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯅꯟꯗꯣ ꯊꯕꯛ ꯑꯃꯠꯇꯗ ꯊꯋꯥꯏ ꯂꯨꯞꯄ ꯉꯝꯗꯅ ꯃꯆꯥꯕꯨ ꯆꯦꯞꯊ ꯌꯦꯡꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯌꯦꯡꯕꯗ ꯑꯥꯔꯀꯦ ꯍꯥꯟꯅꯒ ꯃꯥꯟꯅꯗꯦ꯫ ꯃꯍꯧꯁꯥꯒꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯤꯔꯣꯜꯁꯨ ꯇꯥꯗꯕ ꯃꯑꯣꯡꯗꯨ ꯎꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯕꯤꯅꯣꯅ ꯌꯥꯝꯕꯨꯡꯆꯥ ꯊꯣꯏꯕꯒ ꯄꯨꯟꯅ ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯃꯤꯟꯅꯍꯧꯅꯕ ꯇꯧꯁꯤ꯫ ꯃꯌꯥꯝꯁꯨ ꯌꯥꯝꯃꯛꯑꯅꯤ ꯁꯤꯗꯩꯗꯤ꯫ ꯍꯣꯔꯦꯟꯗꯤ ꯆꯥꯕꯒꯤ ꯃꯇꯝꯒ ꯑꯃꯠꯇ ꯐꯪꯉꯔꯣꯏ꯫ ꯍꯩ ꯆꯥꯛꯀ ꯑꯃꯠꯇ ꯆꯥꯅꯤꯡꯕ ꯐꯥꯎꯗꯦꯅꯦꯍꯦ꯫ ꯏꯆꯥꯒꯤ ꯃꯇꯧꯁꯤ ꯂꯣꯟꯅ ꯂꯣꯟꯅ ꯌꯦꯡꯖꯕꯅꯅꯦ ꯑꯩꯒꯤ ꯑꯄꯦꯟꯕ ꯑꯣꯏꯔꯤ꯫ ꯅꯨꯡꯁꯤꯗ꯭ꯔꯥ? ꯆꯍꯤ ꯀꯌꯥꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯁꯅꯥꯅ ꯃꯪꯖꯈꯤꯕ ꯃꯪꯂꯥꯟꯗꯨꯅꯤ꯫ ꯏꯅꯝꯁꯤ ꯂꯩꯔꯝꯃꯗꯤ ꯀꯌꯥꯗ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯒꯗꯧꯕ꯫ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯑꯩꯁꯨ ꯍꯥꯏꯐꯝ ꯈꯪꯗꯕ ꯑꯋꯥꯕ ꯑꯃꯅ ꯄꯨꯟꯕꯒꯨꯝ ꯇꯧꯏ ꯏꯁꯥꯁꯦ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯊꯣꯏꯕꯒꯤ ꯂꯨꯍꯣꯡꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠꯁꯦ ꯃꯥꯁꯨ ꯂꯩꯖꯔꯝꯂꯕꯗꯤ ꯀꯌꯥꯝ ꯍꯔꯥꯎꯖꯔꯝꯅꯤ꯫ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥꯅ ꯃꯃꯥꯒꯤ ꯇꯝꯄꯥꯛꯇ ꯅꯣꯡꯃꯇ ꯃꯅꯤꯡꯇꯝꯅ ꯁꯥꯟꯅꯕ ꯐꯪꯈꯤꯗꯕ꯫ ꯃꯥꯅ ꯀꯞꯂꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯑꯩꯅꯁꯨ ꯂꯣꯟꯅ ꯀꯞꯈꯤꯕ ꯀꯌꯥ꯫ ꯃꯥꯅ ꯃꯤꯒ ꯃꯤꯃꯥꯟꯅꯗꯕ ꯃꯇꯧ ꯎꯕꯗ ꯑꯩꯅ ꯏꯀꯥꯏꯕꯣꯏ ꯁꯥꯎꯅꯤꯡꯕꯣꯏ ꯐꯨ ꯆꯩꯗꯨꯅ ꯋꯥꯔꯛꯈꯤꯕ꯫ ꯌꯥꯝꯕꯨꯡꯆꯥ ꯇꯥꯏꯕꯪꯗ ꯃꯆꯥꯕꯨ ꯐꯍꯟꯅꯤꯡꯗꯕ ꯀꯅꯥꯁꯨ ꯂꯩꯇꯕꯅꯤ꯫ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯃꯥꯒꯤ ꯐꯅꯕ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯐꯨ ꯆꯩꯗꯨꯅ ꯋꯥꯔꯛꯈꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯃꯥꯗꯨꯗꯪ ꯂꯩꯔꯝꯂꯗꯤ ꯃꯆꯥꯒꯤ ꯂꯨꯍꯣꯡꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯀꯌꯥꯝ ꯍꯔꯥꯎꯖꯅꯤ꯫ ꯅꯣꯡꯃꯇ ꯐꯥꯎ ꯎꯕ ꯐꯪꯈꯤꯗ꯭ꯔꯕ ꯃꯆꯥꯁꯦ ꯎꯔꯝꯒꯗ꯭ꯔꯅꯤ ꯃꯥꯕꯨ? ꯑꯥꯔꯀꯦ ꯊꯣꯔꯛꯂꯒ ꯄꯥꯕꯥ ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯅꯕ ꯇꯧꯔꯁꯤ, ꯗꯤꯂꯤꯞꯁꯨ ꯆꯥꯍꯧꯔꯁꯦꯅ ꯍꯥꯏꯒꯦ꯫ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯂꯩꯔꯗꯤ ꯃꯌꯥꯝ ꯂꯥꯡꯕꯗ ꯆꯥꯐꯝ ꯈꯪꯉꯔꯣꯏ, ꯑꯗꯨꯒ ꯄꯨꯡ ꯍꯧꯈꯤꯕꯁꯨ ꯈꯪꯍꯧꯔꯔꯣꯏ꯫ ꯆꯥꯔꯁꯤ꯫ ꯗꯤꯂꯤꯞ, ꯃꯩꯔꯥꯕ ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯟꯗꯣ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝ ꯏꯀꯣꯏ ꯀꯣꯏꯅ ꯗꯥꯏꯅꯤꯡ ꯇꯦꯕꯜꯗ ꯄ꯭ꯂꯦꯠ ꯑꯃꯃꯝ ꯆꯤꯌꯔ ꯑꯃꯃꯝ ꯊꯪꯅꯅ ꯐꯝꯂꯤ꯫ ꯍꯥꯟꯅꯒ ꯃꯥꯟꯅꯗꯦ꯫ ꯅꯟꯗꯣ ꯆꯥꯛ ꯇꯣꯠꯅ ꯃꯤꯠꯀꯤ ꯄꯤ ꯇꯥꯈꯤꯕ꯫ ꯃꯩꯔꯥꯕꯅ ꯎꯍꯧꯏ꯫ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯐꯝ ꯈꯪꯗꯕ ꯑꯋꯥꯕ ꯑꯃꯅ ꯃꯁꯥꯗꯨ ꯌꯣꯝꯕꯒꯨꯝ ꯇꯧꯏ꯫ ꯉꯁꯤ ꯏꯆꯥꯒꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠꯁꯤꯗꯅꯦ ꯄꯥꯕꯨꯡ ꯅꯪꯒꯤꯗꯃꯛ ꯆꯥꯛ ꯏꯟꯕꯤꯒꯦ꯫ ꯁꯥꯡꯂꯕ ꯃꯇꯝꯁꯤ ꯏꯆꯥꯗ ꯅꯣꯡꯃꯇ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯎꯠꯈꯤꯗꯕꯗꯣ ꯃꯁꯤꯅ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯁꯛꯅꯕ ꯑꯣꯏꯔꯁꯤꯀꯣ꯫ ꯑꯥꯔꯀꯦꯁꯨ ꯇꯞꯅ ꯃꯄꯤ ꯁꯤꯟꯊꯔꯛꯏ꯫ ꯄꯥꯕꯨꯡ, ꯖꯒꯠꯇ ꯃꯄꯥꯅ ꯃꯆꯥ ꯅꯨꯡꯁꯤꯗꯕ ꯍꯧꯅꯗꯦ꯫ ꯑꯩꯒꯤꯗꯤ ꯏꯊꯟꯇꯅ ꯅꯪꯕꯨ ꯌꯣꯛꯂꯛꯄꯗ ꯄꯨꯟꯁꯤꯒꯤ ꯑꯋꯥꯕ ꯀꯌꯥ ꯑꯃꯁꯨ ꯊꯦꯡꯅꯩ꯫ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯃꯔꯨꯝꯗ ꯅꯉꯣꯟꯗ ꯑꯩꯒꯤ ꯑꯋꯥꯕ ꯃꯆꯦꯠ ꯑꯃꯠꯇ ꯎꯠꯅꯤꯡꯗꯕꯒꯤ ꯄꯥꯕꯨꯡꯅ ꯑꯁꯥꯎꯕ ꯁꯛꯂꯣꯟ ꯀꯌꯥ ꯂꯧꯈꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯇꯝ ꯆꯥꯅ ꯒꯨꯂꯤ ꯆꯥꯎ ꯌꯥꯔꯛꯇꯕ, ꯑꯩꯒꯤ ꯋꯥ ꯆꯠꯂꯛꯇ꯭ꯔꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯏꯆꯥꯕꯨ ꯐꯨ ꯆꯩꯗꯨꯅ ꯋꯥꯔꯛꯈꯤꯕꯗꯣ ꯏꯄꯥꯅ ꯅꯪꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯗꯕꯒꯤ ꯅꯠꯇꯦꯅꯦ꯫ ꯍꯟꯗꯛꯀꯤ ꯆꯥꯛꯈꯣꯝꯁꯤꯅ ꯅꯪꯕꯨ ꯄꯣꯛꯄꯤꯅ ꯃꯥꯅ ꯏꯟꯕꯤꯕꯅꯤ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯆꯥꯎꯀꯣ꯫ ꯆꯥꯛ ꯑꯁꯤ ꯆꯥꯔꯒꯅꯦ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇꯒꯤ ꯏꯆꯥꯒꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕ ꯉꯥꯛꯇ ꯑꯣꯏꯔꯁꯅꯨ꯫ ꯄꯥꯕꯥ, ꯅꯆꯥꯗ ꯂꯥꯟꯈꯤꯕ ꯀꯌꯥ ꯌꯥꯎꯔꯁꯨ ꯅꯆꯥꯕꯨ ꯉꯥꯛꯄꯤꯌꯨꯀꯣ꯫ ꯃꯇꯝ ꯂꯩꯕ ꯈꯤꯕꯤꯛꯇ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯦꯅꯦꯁꯤ ꯀꯥꯎꯒꯅꯨ꯫ ꯅꯪꯒꯤ ꯃꯔꯨꯞ ꯗꯤꯂꯤꯞꯅ ꯅꯪꯒꯤꯗꯃꯛ ꯌꯥꯝ ꯋꯥꯖꯔꯛꯄꯅꯤ꯫ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯂꯩꯔꯝꯕꯒꯤꯅꯦ ꯏꯄꯥ ꯏꯆꯥꯅ ꯍꯤꯡꯕ ꯉꯝꯕꯅꯤꯀꯣ꯫ ꯗꯤꯂꯤꯞꯅ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯁꯦ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕ ꯋꯥꯔꯤ ꯉꯥꯛꯇ ꯁꯥꯁꯦ ꯄꯥꯕꯨꯡ, ꯑꯗꯨꯃꯥꯏꯅ ꯄꯨꯛꯅꯤꯡ ꯅꯧꯊꯕꯤꯒꯅꯨ꯫ ꯏꯆꯥꯅ ꯁꯥꯎꯅꯤꯡꯉꯁꯨ ꯅꯣꯡꯃꯇ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯐꯝꯗ ꯍꯪꯒꯠꯅ ꯌꯦꯡꯈꯤꯗꯕ, ꯈꯨꯝꯈꯤꯗꯕ ꯃꯇꯧ ꯎꯔꯒ ꯑꯩꯒꯤ ꯊꯃꯣꯏꯅ ꯂꯣꯟꯅ ꯀꯌꯥꯔꯛ ꯀꯥꯏꯈꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯈꯥ ꯆꯤꯛꯇꯨꯅ ꯅꯪꯇ ꯃꯤ ꯑꯣꯏꯔꯗꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯎꯁꯤꯟꯅꯈꯤꯗꯕꯅꯤꯅꯦ꯫ ꯌꯥꯝꯕꯨꯡꯆꯥ, ꯆꯥꯛꯁꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯆꯥꯕꯤꯔꯣꯁꯦ꯫ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯈꯪꯗꯦ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯃꯩꯔꯥꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯣꯏꯔꯕꯁꯨ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯊꯣꯛꯅ ꯀꯞꯈꯤ꯫ ꯆꯥꯛ ꯇꯣꯛꯂꯕ ꯃꯇꯨꯡ ꯉꯁꯥꯏ ꯃꯈꯩ ꯌꯦꯡꯁꯤꯜꯂꯨꯗꯕ ꯑꯃꯁꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯎꯔꯛꯏ꯫ ꯃꯄꯥꯕꯨꯡꯅ ꯃꯥꯡꯒꯣꯜꯗ ꯊꯦꯠꯂꯤꯕ ꯃꯃꯥꯒꯤ ꯐꯣꯇꯣ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯃꯄꯤ ꯂꯣꯟꯅ ꯇꯩꯊꯣꯛꯈꯤꯕ꯫ ꯗꯤꯂꯤꯞꯅ ꯀꯣꯛꯌꯦꯠꯁꯦ ꯑꯩꯅ ꯐꯖꯔꯦ ꯈꯟꯕ ꯑꯃ ꯂꯩꯔꯛꯄꯅꯤꯀꯣ꯫ ꯑꯁꯤ ꯍꯣꯔꯦꯟ ꯅꯪꯅ ꯄꯥꯝꯃꯤ ꯄꯥꯝꯗꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯌꯥꯔꯣꯏ꯫ ꯅꯪꯒꯤ ꯀꯔꯤ ꯑꯋꯥꯠ ꯑꯄꯥꯗꯨꯁꯨ ꯌꯦꯡꯍꯧꯔꯣ꯫ ꯗꯤꯂꯤꯞ, ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯄꯨꯛꯅꯤꯡ ꯌꯥꯝ ꯅꯨꯡꯁꯤ꯫ ꯅꯨꯄꯥ ꯃꯥꯟꯗꯕ ꯇꯧꯒꯅꯨꯀꯣ꯫ ꯑꯅꯧꯕ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯑꯃꯒꯤꯗꯃꯛ ꯁꯦꯝ ꯁꯥꯔꯤꯕ ꯅꯪꯅ ꯄꯨꯛꯅꯤꯡ ꯍꯟꯊꯗꯧ ꯅꯠꯇꯦ꯫ ꯍꯣꯔꯦꯟ ꯀꯩꯅꯥ ꯌꯧꯔꯛꯇ꯭ꯔꯤꯉꯩ ꯐꯣꯇꯣ ꯑꯄꯥꯛꯄ ꯑꯃ ꯆꯥꯝꯃꯒꯅꯦ ꯅꯈꯣꯏꯅꯤꯒꯤ ꯀꯥꯗ ꯑꯃꯒ
mayai ka da maga thelamage ko aina di lei lengbagi su thepi ge khal aduga horen da khoini kundo hukna baido aduga puna thetminar sir nangi apamba kai no hitairo RK tapna nangna pani khanbado dum tawradile aigiri yade yaida aduga mayamna pamdaba maungda chanaba arrange tobiyu ko adu su khallibani pabung se wari khar sabi ai magi matau se yengba ngamtre aigi punsida amukta samna pukning nungsiba utri magi asawa natana sagene sabai wadi nang nungai taba kemda khangana nang dunga hak potharam tawru jojo mapandane gari machine thiru ki ore nangna tongdoisina pabungi thaina gi gari sine haida mama leringai matamdagi leraba gari se tongaga ima ipa ni gi tampakta macha ina leibani haina khandone makhoini ne yet oi oiduna mabu loba chatpani haina saktoini as wahi khuding pokning hantaba ngakta arki adumai dor kanomi ai oina kapa adi themba ngam loiko pakhang ari bo ihobagi kharaga pokning nungsibani nang kai horakanu ko nangi safaba numita ma yengaga lohongbai matam lepa loire ke dorage to adumai hairoba ai su haraugi ba kai de noi di thawai nungai ta bai wari ngak ta khallingai ari bai gi su khara di khanbi ba ya bra na khanba adai di ingit su pi ba adu su kim khangthe kai khangda khai aina haijare se ai soidana singe mi nangbo ngang dana Dilip su mapan da thokre Dilip na makhoi gi yamna wabi ba mairaba khangdaba natte mapabung su machi unglambado mayam mathang lakpadagi khara makhai di phakre mane si changaktuna thoiba loisinbagi matam yoksila ani ko nang tawgadaba thabak leresu tawhoro hoine nisi somdana nupi mayumda su lei lengba loiraduna mayam chak chana ba thawrang tawrami nungshibana mana fana helasu apokpi manaktagi lablani khanbada kaploidaba ningol kana su yawramlo Norena migida leiragane nangi hunabi phone metlaga leibadu tawganu ko thabak tawdabi phamungda hiplaga leibadu su yaroi koicha thoibi akhoi pa ngasidi icha thoibi na chak chari ngai da ngangbiran mama ki thoibi se mama chak inbi ki ngamaru ga loi mallabani ngasidagi amuk hana hainingba wa haibada tanja phanglaroidaba ichani penaba hainingba hayogeni papa ki thoibi nangbu sauningbro papa ai kashu khandi ma dai cha thoibi se namdana ka phalaga chak pizarui doi tawri mama aina illaga pizaba chak se mabuk thalhange tawbani phare charo chak chari haibatani mapidi mama gi makhutta lepa leitana tarami mama aise na khoi gi nakta lingdana leiningi ina tawri se yam lali ko hai migi matang matam ikoina thingba ngamba natte cha thoibi nangna mafam chaba amada leikhidoini khanbagini ai khoi khara da oirabasu leitaribani mama nei cha uning adi hekta lakke ko mapana na khoi hojikan gi whatsapp haibado papa su pairadobani ija thoibi gi masak uning laso tharakpa yaredana asuk nungsiba icha se inakta thamninge haiduna ikoina phajit basu ngamtre mama ai we hai kharaga cha khone nangbo Noren pukhamdagi nga machet ama lauraga cha kharaga tawraga machada onsilaga cha thoibi se papa ne illiba chatumsi charaga ne punsida ana yek yaudana napuroi bagi seba toba ngamba oyuko medhana makhoi ba asumna chak toklaba matong ngahak arakpa makhai unaraga wari watai saduna mangol machida famlingaida rasu makhutta kariguma potsak ama paiduna janglai Noren harauna haima icha su yori edana akhoi di chak su sida chana bana hapluraga thabak chinbana rakai kol tawrasu pairakte na saunaramin babong aiso somda thabak ama lao kakalo phamune hikta nangbo se mama yambadi nate aduba ikhutna sajaban nangi nungairaba mikupsida lairaba ina karimta khudol toba ngamde khankidra simade ai pirage ko matam changna sajakhibani nangna piraktraso harau ai phamangol piba lakpi adudagi henba amta leitreda
ꯇꯨꯡꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯗ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕꯗ ꯑꯣꯏ ꯅꯪꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯌꯥꯝꯕꯨꯡꯅ ꯇꯝꯗꯅ ꯈꯪꯉꯤ ꯍꯥꯟꯅꯗꯤ ꯈꯪꯉꯨꯗꯦ ꯅꯣꯡꯃꯗꯁꯨ ꯂꯤꯔꯛꯇꯦ ꯑꯩꯁꯦ ꯅꯪꯅ ꯊꯃꯣꯏ ꯀꯟꯕꯤ ꯊꯧꯉꯝꯕꯤꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯜꯂꯝꯃꯅꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯂꯤꯕꯒꯤ ꯇꯟꯖꯥ ꯐꯪꯗꯕꯩꯅꯤ ꯈꯪꯉꯝꯗꯕꯅꯁꯨ ꯍꯦꯟꯅ ꯐꯩꯗ ꯅꯪꯉꯣꯟꯗ ꯃꯊꯥ ꯁꯥꯕ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯅꯕꯅꯤ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠꯁꯤꯗ ꯑꯩ ꯄꯥꯎ ꯑꯃꯁꯨ ꯇꯝꯕꯤꯒꯦ ꯑꯩ ꯊꯕꯛ ꯐꯪꯉꯤ ꯊꯕꯛ ꯑꯕ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯌꯥꯝꯕꯨꯡꯅ ꯁꯤꯟꯕꯤꯕꯅꯤ ꯃꯥꯃꯨꯛ ꯐꯕꯗꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯗ ꯊꯦꯡꯅꯅꯤ ꯊꯥꯖꯗꯦ ꯃꯦꯙꯥꯗꯣ ꯄ꯭ꯔꯞ ꯄ꯭ꯔꯞ ꯊꯣꯛꯂꯛꯑꯒ ꯕꯦꯝꯃꯥ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯅꯕꯒꯤ ꯍꯥꯏꯅꯔꯦꯅꯦ ꯅꯪꯕꯣ ꯔꯥꯖ ꯅꯪ ꯍꯣꯔꯦꯟ ꯑꯩ ꯊꯤꯟꯕꯁꯨ ꯌꯥꯎꯀꯣ ꯃꯔꯨꯞ ꯑꯃꯅ ꯃꯔꯨꯞ ꯑꯃꯒꯤꯗꯃꯛ ꯑꯗꯨ ꯐꯥꯎꯗꯤ ꯇꯧꯕꯤꯕ ꯌꯥꯏ ꯅꯪꯒꯤꯗꯁꯨ ꯑꯩ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯂꯥꯛꯀꯦ ꯔꯥꯖ ꯋꯥꯈꯜꯗꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯊꯃꯣꯏꯒꯤ ꯋꯥꯔꯣꯜ ꯅꯣꯡꯃꯇ ꯏꯅꯤꯡꯇꯝꯅ ꯐꯣꯡꯗꯣꯛꯄ ꯉꯝꯗꯦꯀꯣ ꯊꯣꯏꯕꯤꯁꯅꯥ ꯊꯨꯡꯅꯕ ꯈꯛꯇꯅ ꯑꯁꯦꯡꯕ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯑꯩꯗꯤ ꯅꯪꯕꯨ ꯊꯃꯣꯏ ꯁꯦꯡꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯖꯈꯤꯕ ꯅꯪꯅ ꯁꯨꯝꯅ ꯃꯐꯝ ꯆꯥꯅ ꯂꯩꯈꯤꯗꯣꯏꯁꯦ ꯏꯁꯥꯗ ꯍꯔꯥꯎꯕ ꯅꯠꯇꯅ ꯇꯣꯉꯥꯟꯅ ꯁꯥꯎꯅꯤꯡꯕ ꯐꯥꯎꯗꯦ ꯅꯪꯒꯤ ꯇꯨꯡꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯗ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕ ꯉꯥꯛꯇ ꯑꯣꯏ ꯑꯩꯗꯤ ꯃꯇꯝ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯀꯤ ꯅꯪꯒꯤ ꯃꯔꯨꯞ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯔꯛꯑꯕ꯭ꯔꯣ ꯕꯕꯥꯗꯤ ꯂꯥꯛꯑꯅꯤ ꯑꯁꯣꯝꯗ ꯌꯥꯝꯕꯨꯡ ꯍꯥꯟꯅ ꯎꯅꯔꯝꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯍꯣꯔꯦꯟ ꯄꯨꯟꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯂꯥꯛꯑꯒꯦꯅ ꯏꯃꯥꯁꯨ ꯕꯕꯥꯒ ꯄꯨꯟꯅ ꯂꯩꯍꯧ ꯑꯩꯅ ꯁꯣꯝꯗ ꯑꯣꯏꯅ ꯑꯣ ꯎꯗꯦꯅ ꯈꯜꯂꯤꯅꯦ ꯏꯃꯥ ꯊꯕꯛ ꯇꯧꯒꯗꯕ ꯋꯥꯠꯂꯤꯕ꯭ꯔꯣ ꯃꯇꯦꯡ ꯇꯧꯖꯒꯦ ꯆꯧꯀ꯭ꯔꯤꯁꯦ ꯊꯣꯡꯒꯥꯜꯔꯣꯝꯗ ꯈꯔ ꯊꯥꯡꯒꯗꯣꯏ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯥ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯒ ꯔꯥꯖꯇꯨ ꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯦꯙꯥꯅ ꯏꯁꯦ ꯃꯊ꯭ꯋꯥꯏ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇ꯭ꯔ ꯃꯥꯜꯂꯦꯅꯦꯁꯦ ꯂꯨꯍꯣꯡꯕ ꯍꯧꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯟꯖꯨꯁꯨ ꯌꯧꯔꯛꯂꯦ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯀꯨꯝꯍꯩ ꯑꯣꯏꯅ ꯂꯨꯍꯣꯡꯕ ꯑꯗꯨ ꯃꯤ ꯑꯗꯨꯛꯀꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯇꯤꯜꯂꯝ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯃꯩꯔꯥꯕ ꯌꯦꯡꯕꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯐꯖꯩ ꯚꯥꯕꯣꯛ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤ ꯃꯤꯠꯀꯤ ꯀꯨꯝꯍꯩ ꯑꯣꯏꯔꯤ ꯃꯟꯖꯨ ꯃꯁꯥꯅ ꯇꯧꯖꯔꯨꯕ ꯐꯠꯇꯕꯗꯨꯅ ꯃꯁꯥꯅ ꯃꯁꯥꯕꯨ ꯑꯋꯥꯕ ꯄꯤꯕꯒꯨꯝ ꯇꯧꯔꯤ ꯃꯩꯔꯥꯕꯗꯤ ꯂꯨꯍꯣꯡꯐꯥꯟ ꯐꯝꯂꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯅꯤ ꯊꯣꯏꯕꯤꯁꯅꯥꯅ ꯂꯩ ꯄꯔꯦꯡ ꯄꯥꯏꯔꯒ ꯀꯣꯏꯅ ꯆꯠꯂꯤꯗꯣ ꯃꯥꯁꯨ ꯃꯤꯠꯐꯝ ꯇꯥꯅꯅ ꯀꯣꯏꯅ ꯌꯦꯡꯂꯤ ꯕꯤꯕꯦꯛ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯑꯒ ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ ꯅꯪꯕꯣ ꯀꯩꯁꯨ ꯇꯧꯗꯦ ꯇꯥꯃꯣ ꯌꯧꯔꯛꯄ ꯈꯔ ꯊꯦꯡꯉ ꯃꯥꯜꯂꯦ ꯑꯩ ꯃꯥꯟꯗꯣꯞꯇ ꯆꯪꯉꯒ ꯄꯩꯁꯥ ꯑꯝꯇ ꯊꯥꯔꯨꯈꯤꯒꯦ ꯅꯪ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯏꯃꯥ ꯍꯣꯏꯒ ꯂꯩꯃꯤꯟꯅꯧꯔꯣꯀꯣ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯊꯣꯏꯕꯤꯁꯅꯥꯅ ꯃꯩꯔꯥꯕꯒꯤ ꯉꯛꯁꯝꯗ ꯀꯨꯟꯗꯣ ꯄꯔꯦꯡ ꯍꯨꯛꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯩꯔꯥꯕꯅꯁꯨ ꯊꯣꯏꯕꯤꯁꯅꯥꯒꯤ ꯉꯛꯁꯝꯗ ꯀꯨꯟꯗꯣ ꯄꯔꯦꯡ ꯍꯨꯛꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯂꯨꯍꯣꯡꯕ ꯂꯣꯏꯔꯗꯨꯅ ꯀꯩꯅꯥꯕꯨ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕꯒꯤ ꯁꯪꯒꯥꯏꯗ ꯃꯌꯥꯝ ꯆꯪꯗꯨꯅ ꯊꯤꯜꯂꯛꯂꯤ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯊꯣꯏꯕꯤꯁꯅꯥ ꯀꯞꯄ ꯇꯣꯛꯅꯕ ꯊꯦꯝꯕꯗ ꯑꯋꯥꯕ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯔꯝꯃꯤ ꯅꯤꯡꯉꯣꯜ ꯑꯣꯏꯕꯤꯒꯤ ꯈ꯭ꯋꯥꯏꯗꯒꯤ ꯄꯨꯛꯅꯤꯡ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯃꯇꯝꯁꯤ ꯃꯄꯥꯝ ꯂꯝꯗꯝ ꯊꯥꯗꯣꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗꯨꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗ ꯍꯥꯏꯃꯟꯕ ꯊꯣꯛꯂꯣꯏ ꯑꯥꯔꯀꯦꯅ ꯃꯤ ꯈꯔ ꯂꯩꯔꯤ ꯃꯥꯜꯂꯦ ꯗꯤꯂꯤ ꯉꯥꯏꯈꯣ ꯃꯣꯏ ꯍꯦꯛ ꯆꯠꯈꯤꯕꯒ ꯆꯥꯛꯂꯨꯛꯇꯣ ꯃꯥꯡꯒꯣꯜꯗ ꯈꯔ ꯊꯥꯔꯁꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯆꯟꯗꯕ ꯁꯔꯨꯛꯇꯨꯅ ꯁꯨꯃꯥꯡꯗ ꯊꯥꯅꯕ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯌꯥꯏ ꯑꯩꯅꯦ ꯁꯪꯒꯣꯏꯒ ꯇꯦꯔꯦꯁꯀ ꯀꯥꯡꯕꯨꯒꯤ ꯑꯋꯥꯠꯄ ꯑꯝꯇ ꯍꯪꯉꯨꯈꯤꯒꯦ ꯑꯗꯣ ꯅꯪꯁꯨ ꯅꯪꯒꯤ ꯂꯨꯍꯣꯡꯕꯅꯤ ꯀꯩꯅꯣ ꯒ꯭ꯔꯤꯁꯂꯤꯟ ꯃꯥꯟꯕ ꯑꯅꯪꯕ ꯃꯍꯤꯗꯣ ꯈꯔ 2-3 ꯆꯤꯡꯉꯗꯤ ꯐꯗꯧꯅꯤ ꯃꯥꯂꯦꯝ ꯂꯩꯃꯥꯏꯁꯤꯗ ꯎꯞꯂꯒ ꯑꯣꯟꯊꯣꯏꯗꯅ ꯇꯧꯅꯤꯁꯦ ꯑꯁ ꯐꯥꯒꯤ ꯃꯇꯥꯡ ꯆꯥꯗꯦꯗ ꯊꯣꯏꯕꯤꯁꯅꯥꯁꯦ ꯑꯊꯤꯡꯕ ꯊꯝꯕ ꯍꯩꯈ꯭ꯔꯦꯗ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅ ꯀꯅꯥꯒꯤ ꯂꯨꯍꯣꯡꯕꯗꯗꯤ ꯕꯣꯔꯅ ꯌꯨ ꯊꯛꯄꯁꯦ ꯑꯗꯨꯝ ꯊꯦꯡꯅꯩ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤꯗꯤ ꯆꯟꯗꯣꯜ ꯑꯁꯥꯡꯕꯁꯤꯃꯒ ꯚꯛꯇ ꯁꯥꯔ ꯂꯩꯅꯦ ꯑꯁ ꯏꯁꯥꯁꯦ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯦ ꯇꯦꯛꯀꯗꯧꯔꯦꯕꯣ ꯉꯁꯥꯏ ꯄꯨꯡ ꯃꯁꯤꯡ ꯌꯥꯝ ꯐꯝꯃꯨꯕꯒꯤ ꯃꯨꯐ ꯇꯩꯍꯜꯂꯣ ꯑꯁ ꯐꯥꯒꯤ ꯇꯧꯅꯨ ꯅꯪꯒꯤꯗꯁꯨ ꯈꯪꯉꯛꯀꯅꯤ ꯃꯌꯥꯝꯁꯨ ꯈꯔ ꯈꯔ ꯊꯣꯛꯅꯕ ꯍꯧꯅꯔꯦ ꯑꯩ ꯆꯪꯕꯗꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇ꯭ꯔꯦ ꯅꯪ ꯑꯩꯒꯤꯗ ꯀꯩ ꯋꯥꯠꯂꯤꯒꯦꯅ ꯑꯝꯇ ꯍꯪꯉꯣ ꯂꯩꯔꯝꯀꯣ ꯕꯤꯅꯨ ꯆꯪꯉꯛꯑꯒ ꯍꯥꯏ ꯊꯣꯏꯕ ꯅꯪꯕꯨ ꯐꯥꯔꯃꯥꯁꯤ ꯐꯥꯎꯕ ꯆꯠꯂꯒ ꯂꯣꯛꯀꯤ ꯍꯤꯗꯥꯛ ꯑꯝꯇ ꯂꯩꯔꯛꯀꯦꯔꯣ ꯏꯕꯦꯝꯃꯗꯣ ꯉꯁꯥꯏꯗꯒꯤ ꯀꯞꯃꯟꯕꯒ ꯍꯥꯟꯅꯒꯤ ꯂꯣꯛ ꯊꯨꯡꯕꯒ ꯃꯁꯥꯁꯦ ꯑꯝꯇ ꯌꯥꯔꯔꯣꯏꯅꯦ ꯅꯤꯁꯦ ꯍꯥꯟꯅ ꯂꯩꯔ ꯊꯝꯃꯕꯅꯤ ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯔꯝꯗꯥꯏꯗ ꯊꯤꯅꯒꯅꯤ ꯀꯣꯏꯆꯠ ꯆꯠꯈꯤꯅꯨꯀꯣ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯃꯄꯥ ꯃꯆꯦ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯃꯅꯤꯗꯪ ꯉꯥꯏꯔꯕꯅꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯆꯠꯈꯤꯕꯒ ꯀꯨꯏꯗꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯆꯥꯔꯁꯤ ꯃꯆꯦ ꯋꯥꯔꯛꯇꯕꯤꯗꯣ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯣ ꯍꯥꯏ ꯃꯤꯉꯣꯟꯗ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯕ ꯍꯧꯅꯕ꯭ꯔꯅꯦ ꯍꯦ ꯄꯣꯛꯃꯤꯟꯅꯗ꯭ꯔꯁꯨ ꯃꯆꯦꯅꯤ ꯃꯅꯥꯎꯕꯨ ꯊꯤꯟꯕ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕꯅꯤꯅꯦ ꯅꯦꯅꯦꯁꯦ ꯆꯤꯟꯗ ꯍꯦꯛꯇ ꯇꯣꯡꯉ ꯂꯩꯈꯤꯕꯩꯅꯦꯕ ꯑꯗꯣ ꯃꯌꯥꯝ ꯆꯥꯗ꯭ꯔꯤꯉꯩꯗ ꯆꯥꯛꯇꯣ ꯈꯔ ꯁꯦꯡꯅ ꯃꯃꯥꯒꯤ ꯈꯥꯏꯗꯣꯛꯄꯤꯌꯨꯀꯣ ꯑꯗꯨꯗꯣ ꯊꯣꯏꯕꯤꯁꯅꯥꯅ ꯃꯁꯥꯅ ꯈꯪꯅ ꯀꯅꯥꯝꯇꯗ ꯍꯪꯗꯕꯤꯗ ꯀꯠꯄ꯭ꯔꯥ ꯌꯦꯡꯁꯤꯕ ꯂꯥꯛꯇ ꯉꯥꯏꯔꯤ ꯈꯪꯒꯗ꯭ꯔꯥꯅꯦ ꯌꯦꯡꯕ ꯇꯥꯕꯅꯤ ꯑꯩꯗꯤ ꯑꯁꯨꯛ ꯀꯨꯏꯕꯁꯦ ꯑꯄꯣꯛꯄꯤ ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯁꯔꯨꯛ ꯇꯝꯗꯅ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯟꯅ ꯆꯥꯈꯤꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯃꯥꯁꯨ ꯉꯁꯤꯗꯒꯤ ꯌꯨꯝꯁꯤꯗ ꯂꯩꯗꯣꯏꯅꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯥꯅ ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯕ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤꯅ ꯇꯨꯡꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯗ ꯀꯔꯝ ꯇꯧꯅꯤ ꯂꯦꯞꯀꯗꯣꯏꯅꯤ ꯌꯦꯡꯕ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅꯦ ꯐꯔꯦ ꯐꯔꯦ ꯏꯃꯨꯡꯗꯅ ꯃꯟꯖꯨꯅ
Napuroibagi seba ningthina tawko yumsina yaroidaba thabak amata tawgan nachena nangi nungaidaba tawkhrabasu aibu ngakpiu che ai kisu khandi nangna aigi punsigi achauba para amadi tambirabani aida nate aikhoigi warisibu khangliba khudingna khangduna mirol khudingda pautak piba oirasan lamketpi aina soirakpana kari oihali haibado makhoisu khangduna amana amabu thajana loinaba oirasanuko Rasu changla aga lupa chaunga chapi ama lauthoktu pirami aroiba mikupsida nangidamak ai yamba yamdaba simatangdi piramki yambungna khoini nungsi chanana nungaina panbo yuko Ras aina handak mapoki nangi thamai khangkhidena aibu warong aidi inkhalakpagi koingong auringaida nangbu thengna khibani aigi thamoi nangna khangdaba natteda khangiban nangna kana gumbi phattaba moiramadi yambung den chilaga aigi mateng pangkidabasi ngasigi tungi mirolna aigi wari se khangabadi makhoi shamasina losing oiduna kaidau nungsibada singnadaba oirasan asengma nungshiba haibase aigi oiba phangaroi khalaga kathokpadu natte aidi haining aina nungsiriba miduna nungaijana leikibadu uraga penthokpa ngambaduna nungsibagi magul lepkani aigi de lakibe atopa kana tungi punsida adubu nangna wana leikhraga ai yengba ngamloi nangi nungaiba uraga aishu penthokna hingadoini Manjuna now kapkano kaigi kapino se adumai kapkano se nangna kaptuna lehoraga akhoina karamna khong thangduna chatkani Vivek su tumina leirambadagi nataina raski afaba ningol ama khanduna leirabani magashu soidana janagani magi awabasu loina ubiba magi waridasu masana yana nungshiba phawre haina hairaklabi ama lei tamo adudi kanano MMW gi mamangi competition da best commentator phangkhrabi thoining thojado mana nungti gi raski wari se targa kapli haina loyana tamakpani adudai khangbani Thavishna kaplambadagi madugi nupido handaksu competition ama singadawre adudasu taakhidaw yamal yam phaba nupi adumai no ohaba aigidi yada yaida mayamna bo hairadi hai mayam su loina hanakre aikhoi shu hannaba tawrisine ngang sa adudi Manju nangna karomda hanba Vivek nabani yadoiro momo akhoini sumhanki bema nakok phawba chikdana yumsina yadaba matta tawdana leibo yuko ngasai makhai kapatok na bayam wana themlubado mapana yaifa mongol pirakpa matamda khanghaude hanagum amuk kaplakpa mayam su mathang mathang thokre tampha ikon ko na amuk mathanta change nene bema nangna kok phawba chikdana leibo oyuko masi haigena ayamu kachangakpa nani aina wakhal thenbi oirubana icha ningolgi matamda mairaba bulana oki Landaba magi isor leibana aingonda ma chumi haiba khanghanki pap chelabina nena matam leitrakanda lale kayam hainingki aigi mi oyu tamlamdre khana taksi sonjaki adubune laibak phaba haigatra nakhoyani amuk punsigi waithungno tamlambana ngasidi luhongli nangna magi seba matol umna tawbudo uragane pap chelabi aigi wakhalse ingba oijage ko nene aina nini hoida Lamketpi yawarsu ngakpiyuko asum tawdana mayam singdu loina hanagre mayam chak chanabagi amaga koikau kaunaba tanjani mausu kauthoraknaba leikaigi ahalna hairami mairabana hana chanaba hairakpasu yawi binona ine ngahakta ngaibiko chadringaida mau hana thabak amta tawhawkhigena haihawi ha kari hairino ne mairabasu tumin tarami ngahak leiraga thoibishna Phanek phi angang machugi sut tawduna makhota laigi dhup thawmaiga loinana ningthina chaklok semlaba plate to paiduna thokle madu ubada awuba mayamgi mitki kumhai oirami machi amadagi mairabasu thoibishna tawridu lona yengami ngahak leiraga angang amana lantern machado mangonda pirami mairabana pamje khibadu makni mangolda thetliba mamagi photo duda pukning ani lomdana katlami Dilipna punsida ngasina ahanbani Migi da shunong mata udribo nang gidaw sidi lagpaga ahalaman masakhangre asilo hoba nang daw yam yai ko arke wakaldana aina pamjabadu magthoklaban nong mata paluba natte mana egi nungshiba ikai khumnaba oina
ꯃꯃꯥꯒꯤ ꯐꯣꯇꯣꯗ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯇꯧꯕꯁꯦ ꯑꯩ ꯌꯥꯝ ꯄꯦꯜꯂꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯇꯧꯗ ꯄꯥꯕꯨꯡꯁꯨ ꯂꯣꯟꯅ ꯃꯤꯠꯂꯨ ꯄꯤꯔꯥꯡ ꯇꯩꯊꯣꯛꯈꯤꯕꯗꯣ ꯑꯩ ꯎꯍꯧ ꯇꯥꯟꯖꯥꯗꯨꯗ ꯅꯟꯗꯣꯅ ꯍꯩ ꯊꯣꯏꯕ ꯅꯪ ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯕ ꯌꯥꯔꯦꯅꯦꯍꯦ ꯄꯥꯕꯨꯡ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯃꯧꯅ ꯉꯁꯤ ꯎꯠꯂꯤꯕ ꯃꯑꯣꯡꯁꯦ ꯅꯪ ꯎꯍꯧꯔꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯥ ꯏꯆꯥ ꯅꯤꯡꯉꯣꯜꯒꯨꯝ ꯑꯩꯅ ꯃꯥꯕꯨ ꯂꯨꯅ ꯇꯧꯒꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯪꯅꯁꯨ ꯈꯨꯠ ꯊꯥꯕ ꯌꯥꯔꯣꯏꯀꯣ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯍꯨꯠꯇ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅ ꯅꯥꯟꯕꯤꯗꯧꯅꯤ ꯑꯁ ꯄꯥꯕꯨꯡ ꯑꯩꯁꯨ ꯂꯥꯝꯕꯗ ꯂꯣꯏꯔꯦ ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯔꯁꯤ ꯄꯨꯛꯅꯤꯡ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕ ꯑꯅꯤꯅ ꯊꯨꯝꯍꯠꯄꯅ ꯆꯥꯛꯁꯨ ꯃꯍꯥꯎ ꯂꯧꯅ ꯆꯥꯕ ꯉꯝꯂꯝꯗꯦ ꯑꯃꯨꯛ ꯃꯨꯛ ꯅꯣꯡꯈꯠꯇꯨꯅ ꯃꯥꯕꯨ ꯂꯩꯕ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯅ ꯃꯩꯔꯥꯕꯒꯤ ꯂꯝꯍꯦꯜꯂꯕ ꯃꯤꯁꯅꯥ ꯑꯅꯤꯗꯨꯅ ꯌꯦꯡꯂꯨꯏ ꯗꯤꯂꯤꯞ ꯅꯥꯀꯟꯗꯒꯤ ꯌꯥꯔꯦ ꯍꯣꯔꯦꯟ ꯄꯦꯟꯅ ꯌꯦꯡꯖꯔꯣ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯐꯖꯅ ꯆꯥꯔꯣ ꯃꯤ ꯃꯌꯥꯝ ꯅꯪꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡꯗꯨꯗ ꯅꯣꯛꯅꯤꯡꯉꯝꯃꯅꯤ ꯑꯉꯥꯡ ꯃꯆꯥ ꯌꯥꯝ ꯃꯥꯜꯂꯤꯀꯣ ꯑꯁ ꯄ꯭ꯂꯥꯎ ꯆꯥꯁꯟꯕ ꯏꯊꯟ ꯊꯜꯂꯤꯗ ꯌꯥꯔꯦꯕꯣ ꯀꯔꯝꯕ ꯇꯥꯟꯖꯥꯗ ꯆꯥꯔꯤꯕ ꯄ꯭ꯂꯥꯎꯅꯣ ꯑꯩ ꯐꯥꯎꯕ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤ ꯆꯦꯜꯂꯤꯉꯩꯗ ꯆꯥꯕ ꯅꯪꯍꯧꯗꯦ ꯅꯪꯅ ꯂꯦꯝꯕ ꯁꯥꯔꯤꯉꯩꯗ ꯑꯩꯁꯨ ꯑꯔꯦꯝꯕ ꯑꯣꯜꯍꯧꯔꯤ ꯅꯤꯅꯦꯁꯦ ꯉꯥꯗꯣ ꯗꯤꯂꯤꯞꯇ ꯈꯔ ꯍꯥꯞꯄꯤꯌꯨꯕ ꯊꯧꯗꯤ ꯍꯥꯏꯒꯦ ꯚꯥꯃꯣꯟꯗ ꯍꯥꯏꯒꯦ ꯁꯤ ꯃꯉꯥꯏ ꯀꯩꯅꯣ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕ ꯍꯥꯏꯗꯣ ꯄꯦꯜꯂꯦ ꯑꯥꯔꯀꯦ ꯑꯔꯤꯕꯩ ꯂꯨꯍꯣꯡꯕꯁꯦ ꯀꯌꯥꯝ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯗꯣ ꯑꯁ ꯇꯨꯃꯤꯟ ꯆꯥꯎꯀꯣ ꯗꯤꯂꯤꯞ ꯃꯤꯅꯁꯨ ꯍꯥꯏꯅꯩ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯁꯥꯅꯁꯨ ꯈꯪꯖꯩ ꯃꯗꯨꯗꯤ ꯕꯣꯔꯅ ꯆꯥꯔꯝꯕ ꯆꯥꯛ ꯑꯔꯦꯝꯕꯗꯣ ꯀꯩꯅꯥꯅ ꯆꯥꯅꯩ ꯃꯩꯔꯥꯕꯁꯨ ꯈꯔ ꯆꯥꯔꯒ ꯃꯥꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯪꯒꯣꯏꯒꯗ꯭ꯔꯥ ꯈꯟꯅ ꯐꯖꯅ ꯍꯪꯒꯣꯏꯔꯣꯏꯗꯕ ꯃꯑꯣꯡꯗ ꯊꯝꯕꯤꯔꯝꯃꯤ ꯕꯤꯅꯣꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯃꯨꯛ ꯆꯥꯔꯒꯦꯀꯣ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯋꯥꯈꯜ ꯍꯛꯆꯥꯡꯗꯣ ꯏꯅꯨꯡ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯒꯨꯝ ꯇꯧꯏ ꯃꯌꯥꯝ ꯆꯥꯛ ꯇꯣꯛꯂꯕ ꯃꯇꯨꯡ ꯊꯣꯏꯕꯤꯁꯅꯥꯁꯨ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯕ ꯌꯥꯎꯔꯝꯃꯤ ꯃꯄꯥꯕꯨꯡꯁꯨ ꯇꯨꯝꯗꯕꯤꯗ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯃꯈꯣꯏꯅꯤꯕꯨ ꯉꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯩꯕ ꯃꯥꯜꯂꯤ ꯃꯌꯥꯏ ꯀꯥꯒꯤ ꯇꯤꯚꯤꯗꯨ ꯃꯈꯣꯜ ꯈꯔ ꯍꯧꯅ ꯊꯥꯔꯝꯃꯤ ꯄꯥꯕꯨꯡ ꯏꯁꯤꯡ ꯍꯥꯏꯗꯣ ꯁꯤꯗ ꯂꯩꯖꯔꯤ ꯌꯥꯔꯦ ꯁꯤ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯣ ꯍꯤꯗꯥꯛ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯉꯁꯥꯏ ꯃꯔꯥꯡ ꯆꯥꯕ ꯀꯥꯎꯔꯤ ꯀꯣꯛꯁꯤ ꯌꯪ ꯄꯥꯟꯈꯩ ꯆꯤꯛꯂꯕꯅꯤ ꯄꯥꯕꯨꯡꯕꯨ ꯀꯩ ꯒꯨꯂꯤꯅꯣ BP ꯒꯨꯂꯤ ꯆꯥꯏ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯉꯁꯤ ꯐꯥꯎꯕ ꯈꯪꯗꯕ꯭ꯔꯣ ꯊꯣꯏꯕ ꯅꯪꯕꯣ ꯉꯁꯥꯏ ꯅꯪ ꯌꯦꯡꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯔꯤꯉꯩꯗ ꯀꯥꯎꯔꯤꯕꯅꯤ ꯏꯃꯧꯁꯤꯗꯤ ꯀꯅꯥꯅ ꯇꯝꯕꯅꯣ ꯈꯪꯗꯦ ꯄꯤꯔꯛꯏꯁꯤꯅꯤꯅꯦ ꯃꯄꯥꯕꯨꯡꯒꯤ ꯋꯥꯍꯩꯗ ꯃꯩꯔꯥꯕ ꯁ꯭ꯋꯥꯏ ꯂꯥꯎꯏ ꯃꯈꯣꯏ ꯏꯃꯨꯡꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯅꯣꯡꯃꯇ ꯐꯥꯎ ꯈꯜꯂꯨꯗꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯊꯣꯏꯕꯤꯁꯅꯥꯅ ꯀꯔꯝꯅ ꯕꯤꯅꯣꯅ ꯏꯃꯧꯁꯦ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅ ꯇꯥꯈ꯭ꯔꯦ ꯐꯣꯟꯗ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯕꯗ ꯄꯥꯕꯨꯡꯒꯤ ꯑꯄꯥꯝꯕ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯑꯗꯨꯝ ꯍꯪꯗꯣꯏꯅꯤ ꯃꯁꯤꯗ ꯅꯠꯇꯦ ꯌꯨꯝꯁꯤꯒꯤ ꯆꯠꯅꯕ ꯅꯤꯌꯣꯝꯁꯨ ꯍꯥꯏ ꯋꯥꯔꯝꯃꯅꯤ ꯅꯈꯣꯏꯁꯨ ꯄꯣꯊꯥꯅꯕ ꯇꯧꯅꯔꯣ ꯕꯦꯝꯃ ꯀꯥꯎꯏꯅꯦꯍꯦ ꯁꯦ ꯁꯤ ꯄꯥꯏꯁꯤꯟꯈꯣ ꯀꯥꯎꯔꯝꯅꯤꯗ ꯅꯈꯣꯏꯒꯤ ꯗꯥꯟ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯄꯤꯔꯝꯕꯗꯨꯅꯤ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃ ꯂꯦꯞꯁꯤꯟꯖꯧꯀꯣ ꯅꯤꯡꯊꯤꯅ ꯊꯝꯃꯨ ꯑꯍꯦꯟꯕ ꯋꯥ ꯑꯃ ꯍꯥꯏꯅꯤꯡꯉꯥꯏ ꯂꯩꯇꯦ ꯍꯥꯟꯅꯗꯒꯤꯁꯨ ꯈꯪꯅꯔꯕꯅꯤꯅ ꯉꯁꯤꯗꯤꯅꯦ ꯏꯁꯥꯁꯦ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅ ꯍꯔꯥꯎꯈ꯭ꯔꯦ ꯄꯥꯕꯨꯡꯒ ꯅꯤꯅꯦꯁꯤꯒꯅ ꯄꯥꯝꯗꯕ ꯂꯩꯔꯁꯨ ꯑꯗꯨꯝ ꯍꯥꯏꯕꯤꯌꯨꯀꯣ ꯑꯩꯅ ꯈꯪꯗꯕ ꯑꯣꯏꯔꯗꯤ ꯁꯦꯝꯗꯣꯛꯄꯒꯤ ꯈꯨꯗꯣꯡꯆꯥꯕ ꯄꯤꯕꯤꯌꯨ ꯑꯩ ꯋꯥ ꯑꯃꯠꯇ ꯍꯥꯏꯔꯔꯣꯏ ꯇꯞꯅ ꯍꯥꯏꯒꯦ ꯉꯁꯤꯗꯤꯅꯦ ꯄꯨꯛꯅꯤꯡ ꯌꯥꯝ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇ꯭ꯔꯤꯉꯩ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯕ ꯍꯧꯅꯕ ꯅꯠꯇꯦꯗ ꯑꯗꯣ ꯄꯥꯕꯨꯡ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯇꯪ ꯍꯥꯏꯌꯨꯅꯦ ꯃꯃꯥꯒꯤ ꯐꯣꯇꯣꯁꯦ ꯊꯣꯡꯖꯤꯟ ꯅꯠꯇꯕꯤꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯀꯥꯗ ꯑꯃꯁꯨ ꯊꯦꯠꯄꯤꯕ ꯌꯥꯒꯗ꯭ꯔꯥ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯑꯌꯥꯕ ꯑꯃꯠꯇ ꯄꯤꯕꯤꯌꯨ ꯅꯨꯡꯇꯤꯒꯤ ꯌꯥꯍꯧꯕꯒ ꯃꯃꯥꯕꯨ ꯈꯨꯔꯨꯝꯖꯕ ꯐꯪꯍꯟꯕꯤꯌꯨꯀꯣ ꯕꯦꯝꯃ ꯅꯪꯒꯤ ꯋꯥꯍꯩ ꯈꯨꯗꯤꯡ ꯑꯄꯦꯟꯕ ꯍꯥꯏꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯦ ꯍꯌꯦꯡꯃꯛ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯤꯡꯕ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯊꯨꯡꯍꯟꯒꯅꯤꯀೋ ꯐꯤꯜꯝꯗ ꯋꯥꯔꯤꯗꯗꯤ ꯂꯨꯍꯣꯡꯕꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡꯗ ꯅꯨꯄꯤꯅ ꯅꯨꯄꯥ ꯀꯥ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯆꯪꯂꯛꯄ ꯉꯥꯏꯅꯕ ꯑꯃꯅ ꯄꯨꯔꯅꯤꯃꯥ ꯊꯥꯖꯒ ꯌꯥꯝ ꯌꯦꯡꯃꯤꯟꯅꯕꯅꯤ ꯑꯁꯦꯡꯕꯗ ꯄꯨꯔꯅꯤꯃꯥ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇꯗꯤ ꯀꯅꯥꯁꯨ ꯍꯣꯡꯅꯗꯕꯅꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯇꯨꯡꯗ ꯃꯥꯡꯗ ꯀꯥ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯆꯪꯉꯛꯏ ꯃꯩꯔꯥꯕꯅ ꯊꯣꯡ ꯂꯣꯟꯁꯤꯟꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯔꯤꯉꯩ ꯐꯃꯨꯡꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯉꯁꯥꯏ ꯃꯩꯔꯥꯕꯅ ꯌꯦꯠꯂꯨꯕ ꯀꯣꯛꯌꯦꯠꯇꯨ ꯃꯈꯨꯠꯅ ꯂꯧꯗꯨꯅ ꯎꯄꯨ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯍꯥꯞꯆꯤꯜꯂꯝ ꯃꯩꯔꯥꯕꯁꯨ ꯇꯨꯃꯤꯟ ꯌꯦꯡꯉꯤ ꯁꯣꯝ ꯌꯦꯡꯉꯒ ꯂꯩꯔꯗꯣꯏꯔꯣ ꯌꯥꯝꯕꯣ ꯌꯦꯡꯕ ꯅꯠꯇꯕ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯀꯩ ꯇꯧ ꯍꯥꯏꯕꯅꯣ ꯎꯄꯨꯁꯤꯗ ꯁꯨꯝ ꯍꯥꯞꯄꯒꯦꯀꯣ ꯃꯉꯥꯅꯤ ꯆꯥꯛꯀꯧꯕ ꯌꯧꯗ꯭ꯔꯤ ꯐꯥꯎꯕ ꯑꯇꯩꯁꯤꯗꯤ ꯍꯥꯡꯗꯣꯛꯄ ꯌꯥꯈꯤꯔꯣꯏꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄꯅꯦ ꯇꯉꯥꯏ ꯐꯗꯕꯁꯤ ꯈꯛ ꯍꯥꯡꯕ ꯌꯥꯏ ꯋꯥꯈꯜꯒꯤ ꯑꯋꯥꯕꯗꯤ ꯀꯣꯛꯂꯤ ꯅꯪꯁꯦ ꯌꯥꯝ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗꯒ ꯂꯥꯛꯄꯁꯤ ꯀꯔꯤꯅ ꯅꯪꯒꯤ ꯂꯃꯟ ꯁꯤꯡꯒꯅꯤ ꯀꯩꯒꯤ ꯂꯃꯟꯅꯣ ꯌꯥꯝꯕꯣ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯆꯨꯞꯄ ꯌꯥꯝꯕꯨꯡꯒꯤ ꯁꯦꯕꯥ ꯇꯧꯕ ꯉꯝꯕ ꯑꯣꯏꯖꯒꯦꯀꯣ ꯉꯁꯥꯏ ꯅꯪ ꯊꯣꯔꯛꯄ ꯀꯌꯥꯝ ꯋꯥꯅꯉꯥꯏ ꯈꯪꯕ꯭ꯔꯥ ꯈꯪꯉꯝꯃꯣꯏꯅꯦ ꯑꯩꯗꯤꯅꯦ ꯅꯍꯥꯟꯈꯩ ꯈꯪꯉꯨꯗꯦ ꯉꯁꯤꯇ ꯏꯁꯥꯒꯤꯗ ꯊꯣꯛꯑꯀꯥꯟꯗ ꯈꯪꯉꯤ ꯀꯩ ꯈꯪꯉꯤꯕ ꯋꯦꯁꯇꯔꯟ ꯁꯪꯀ꯭ꯔꯤꯇꯟꯒꯤ ꯑꯃ ꯊꯝꯅ ꯊꯝꯕꯧ ꯊꯝꯕ ꯂꯛꯇ ꯇꯧꯕꯗꯣ ꯈꯪꯕ꯭ꯔꯥ ꯑꯁꯦꯡꯀꯤ ꯂꯨꯍꯣꯡꯕꯒꯤ ꯃꯌꯦꯛ ꯑꯣꯏꯔꯝꯃꯤ ꯑꯩꯗꯤ ꯐꯤꯜꯝꯒꯤꯔꯥꯅ ꯈꯜꯂꯨꯕꯅꯤ
manakta changsinduna amuk phamtharaga sum phamlakpadani nakhoi tulsi pambidagi manado masing thiramban adudai waraktana aisi wakhal jajat amuk khale kona thangda mayamna saiba isaido adu tasaluba as yambo aidi tabu tarode kaire khwanga naibo adai dan thadaba mayamdudi tokro palada paisa thari mayamduni khara thardi to odana amuk thabadai pendradana anirak ahumlak ikta changiban kana no haisibo masa khangdabasu yawi akhoi office ki mi su mayam am yawriban kumhai dungai makoina phamdaba yawaba khangdaba aine yam wahalle ko amuk kapturo wade sum haibani kuibadugi aina di nangse akhoi yam thuna puningba adugi ngai ngamdabado aina maramoiraga mi ani gi thamoi di kai han khreko kai han banate adumain khan aishu makhoi gi thamoi thukaibada mating pangmaga chapmanare ne dude rasto yam phaba ngang ibani cheli se chelamdradi wakhal khantharaga ai thoibisna ma khutna meirabagi machin mele aina yambunga suknung siraga mohona pithoke khale haidoira aibu nungside haibuga chapmanai ko ai adu taga da paisa ruksi jaki kanana haino pithoye wakhal khantharaga ne magi maphamda ai nungsiba madi kainaba ngamni ani suna dingamloi masi haige toba asuk nungsiba nangse mi gi ohenba kaidi oidrawan aina sikiba natan sirabaso yambongi tung injaraki as amukaze lohoningebo akhochi urubaira marakta bigi wapala kanomi taningdi ko lohongbai ahingdane nupi phoide aba leitabani ko phobiro he phobiroina pabungna nungsina nanbiyo haini khutsina phubagi ma adoko nang pabungna hena lumna khaluko engondagi matam asukui base aidi ma leibe hingamban aduna orini pabungna bipi guli chai phau khangamjidu adudi tasing khangdabani adu nangna khangi yarena amato oirban adugane akhoini ni sisuluna tawgadab mana aigi mamagi mahut silai ningol amatana mapamda toina chatpanati aigidi mana namba yingsin bibani aduga Dilipna ibungne na khandam natro ang loin khang nungsibana yambo amarom dadi aise ichegi maphamda tamngambini ko maga khangnaramba misak amabu aduga raski thamoi bus yaris makhadaran pumnamak ngasi kundo hokibaduna saki oiraban ibani amatta oiraban ataiduna hokiboi oir ngasai kundo hokpada aidi awaba mayamse yambungna loina pubiyu ko masidagi haina wakhala khurumlaga ai hajarin adui wadine aisu wakhalda ai tumta puba ngamoi akhoini puna pumina she haina khalaga huini asu wakhamanaba adunabu nangi imai jolaba nungsi ipaktugi lengdraba torban aina oidoini matam pumnamakta nungsiba yambungi thamoida naitom leizabi waraktabi shoi do moijage ko yambung khaktana waraknaba yambungi thamoigi lamketpi haibada ai khaktana oijagi masi hairaga famlambadagi arke gi makhong paiduna khurumi magi mataududa nungsina hogatpiduna nokfet tawna aina sunangbu aigi thamoigi lamket lam haibini hainariba lamketpi oina thamjage ko yam nungsiba aisu yam nungsibi ado yar romance tok matam yam lei loki da ganam ta thako masai sam kapi haida amu henchilani hayengti